Tubig or kahoy? Kaya ng tubig. Tubig lang ha? Na naman kay kahoy no? Magkuha naman yung kahoy na kang tubig pagkalayo agad oy. Hi guys, may hapon. So naghapon ko ron sa probinsya no. So for today's video kay manglibre na sa tag tubig. So libreng tubig part 2. Akong kauban karon si Kido. Ay ko. Si Butoktoy. So karon guys, padong mi karon sa tinubdan no para magkuha og tubig. Ya kaning among tubig nga kuha na mo ning ihatod sa kang nanay suling o kang may ID. So gikan diri tinubdan mga 2 ka kilometro goro ang gilayon amo nang baklayon para mahatod naman ang tubig. O badin ninyo guys no. So padong na mi tinubdan. Hello guys, ato day nga piton ang usa na to kakauban nga tara lang balay. So tara, ato hapiton. Balay lang may luto. Kinaon na nga. 250 ba? Papo ala na. Pero pinitis na kinibay. Lah, Yung bunod man. Dili ra man. Kung mga hikapikapon kay. Dulag na lagi mukha na isda lagi ba? Ha? Isda. Wala na. Dase ba? Oh, dako na ana. Sambog ka ba? Balay lang. okay guys, nata karon diri sa tinubdan no. So ang tawag namo diri kay Lulingon. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? So guys, sumana mi sa kubog tubig no. So padung na mi sa babaw. Same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
Ha? Muli tao dire? Ano man ang suling di ay? Tapos yung anak sa alawitan. Ikaw ro sara? Kung mga ako wala man diri. Toros mga anak. Mas inahan ko, mandagom. Oo, pabor mo ko eskwela nga to no. Wala man dito. Ikaw ro sara dire de? Ngahoy ko ato. Lunhaw mo lagi. Yung lunhaw akong ibulad. Yung laya na. Na may pa games bitaw. Na may pa games. Ang pa games na mo papili o na takanan duha asa imo ha. Tubig or kahoy? Kaya ng tubig. Tubig lang mo ha. Nana mo kay kahoy no? Magkuha naman yung kahoy na kang tubig pagkalayo ako doon. Nya, tubig may mo. Tubig na yung pilian di. Tagaan kag tubig. Tayo may kahoy pa yung ipili. Ahat gimig pangahoy ron. Mga hoy ramang gugo ka ng tubig lang. Pagka kuha na ng tubig oy. Payo. So guys, namin diri sa ka naisita no. So tubig ang ipili kay medyo gamit kay importante niya ang tubig diri. Wala rin naunsa sa Bagyo. Ay, bago na mong gunibot. Aga ko balay atong ubos man. Nakaatom nga dagat atong balay atong ubos. Oo na. Diri nakabago. Bago na yung bulak ko gamit yung ilog nila no sa kubuyan. Dara na imong tubig. Wala kailan ba sa'yo? Wala na? Wala kailangan yun. Sakto. Lain na lang. Nya, di namin magdugay. Salamat. Hi guys, narata diri sa Upper Tagaytay. To. Champion ba ni champion? Okay guys, padung namin sa ka-ED no. Thank you. Dili may mig tubig. Ay. Nag-order kag tubig? Ano ka nag-order tubig? Nag-deliver ni. Wala man. Sayang. Sama ni ron. Ito na niya hatag. Dagan magtubig lagi. Wala. Tubod na. The percent. Bita nang libre mig tubig. Salayog tubigan. Salayog tubigan. Kadaan lang ka ba? Hala no. Da panagsara na kamay kamay napilian. Different to me Ah. sa sponsor ana. Ambi TV. Ambi TV cares mo na yung member mo. Ay. Kauban naman. Dara, gibito ini. Broktoy. Sige mo lang ning naway waran dia kay among kuan. Or di na mo kinahanglan tubig. Kita to na diri ako to na daw. Sige, kuan na mo ihuwad kay na-drain na ni hapit. 2%. Okay pa na. Palis ko kay hangin diri guys. Napay nangka diri ay. Yan, duro kayo. Makabot ra gud. Kaya magpinda. Well, ginta. Akla na yan, magkamata-mata. Masabaw ni ha. Pira na. Lagi na kuha na ka. Dili na ulan ha. Malulingon gini. Masama ba inom? Pwede na sa limong sapon. Mana na yung pinakalas nga balay diri sa Upper Tagaytay. So
So muna yung maghihatag og tubig karon. Ana, gidawat na ni ate. So din na lang kutob no. So salamat sa pagtanaw. God bless.